Tere! Siin Anneli Aia Akadeemiast, Lilleoru aiast. Nagu näed, siis on jaanikuu kaunis pojengide ilu juba peaaegu otsa saanud, aga meil siin Lilleoru aias küll õite meri jätkub ja ma loodan, et sinu aias ka on seda ilu ja häid aroome nii sulle imetlemiseks, sinu perele ja sõpradele kui ka putukatele nektariks ja toiduks. Ja Aia Akadeemiaga lähemegi siit edasi juba heinakuu teises pooles on plaanis tõeliselt Aia Akadeemiline nädalavahetus, kus siis laupäevasel päeval 18. juulil on Aia Akadeemia, mille teemaks on just see sama elurikkus ja rohkus sinu aias ja kuidas sa saaksid seda võib-olla natuke taastada, juurde luua ja kuidas üldse avastada, et võib-olla ei ole kõik nii hästi paigas, kui võiks olla. Näiteks kui mõned kahjurid juba aastaid on liigselt ründamas kas õunapuid või mingeid lilli või toidutaimi. Et kuidas siis abi saada enda aiast või kuidas tuua neid abimehi omale aeda juurde. Siis vaatame sama teema, läheme edasi siit, et kuidas see elurikkus, see liigirikkus aitab sul kasvatada näiteks toidutaimi ja kuidas vältida sünteetiliste või siis igasuguste mürkide ja keemia kasutamist aias, kui sa tahad mahedalt oma toitu kasvatada. Sellised teemad kõik. Ja pühapäeval siis 19. juulil on juba teine Aia Akadeemia, kus räägime taastoidust, puhtast toidust, mida me oleme siis aias kasvatanud. Ja kui see suvi on nii helde olnud meie vastu ja kõik on nii lopsakas ja toitu tuleb aiast rohkem, kui jaksame ise ära süüa ja sõpradele jagada, et siis kuidas sellist lühiajalist fermenteerimist, toidu hapendamist ise teha ja millised oleks need toiduained, mida siis aiast võtta ja pisut aega purgis, keldris või külmkapis säilitada. Nii et võtta siis pühapäevaseks Aia Akadeemiaks kaasaga liitrine purk ja nuga ja lõike laud ja vaatame, mida me siit aiast leiame. Rohkem infot nende Aia Akadeemiate kohta leiad lilleoru.ee kodulehelt või siis Facebooki lehelt Elulille aednikud. Ja ma loodan, et me kohtume õige pea.